Lugupeetud tennisneti lugejad ja vaatajad, uus teemade ring on meil nüüd kavas edaspidiseks ja teame, et spordis ja sealus ka tennises on sageli mängijaid kimbutamas erinevad vigastused ja meie tänane esimene teema on tennise ranne ja me oleme siin külas Füsiomedica stuudios, kus on meil abiks ka füsioterapeut Jaana Torp ja ranne teemat käsitletakse siis meie naisprofimängijaga Mailen Nuudiga. Tere ka minu poolt, et ranne probleemid tennises on tõepoolest väga tihedased nähtused, eriti just algajate puhul, kellel võibolla see tehnika ei ole veel nii paigas ja kasutatakse võibolla rannet liiga üle ja samamoodi pole käsi veel harjunud selle koormusega, et tihti lugu on just põhjuseks nõrk ranne. Samamoodi ka loomulikult tuleb seda ette professionaalidel, et just hiljuti ka Mailen oli hädas rannevaludega ja praeguseks on vist juba päris hästi, jah? Ja praegu on juba terveks saanud ja pole suhke 200 tund annud juba. Et võibolla me praegu näitame, mis harjutusi Mailen tegi selleks, et oma rannet taastada. Ja soovitan seda eriti algajatel tennisistidel teha juba profülaktika mõttes, et ennetada oma rannevalusid. Selleks leidke endale üks tool ja üks laud ja mingi raskus, et juhul kui ei ole hantlik kodus, et võib seal vabalt olla pooleliitrine veepudel või liitrine või siis kui on olemas kummiliit, et siis saab seda rannele raskust anda ka kummiliitiga, et võib vabalt valida. Näitame nüüd, et ranneharjutusi teeme täiesti isoleeritult niimoodi, et me siis fikseerime küünarvarre laua peale ja ranne on siis raskusega üle laua ära ja Mailen hakkab rannet sirutama üles koos raskusega ja küünarvar saab paigale. See nüüd tugedab siis neid sõrmesirutaja lihaseid pealt poolt. Kordusi selline 12-15 korda, 2-3 seeret. Nüüd ole hea pööra käsi teistpidi. Ja painutused, et nüüd see on sõrme painutajate lihastele. Korduste arv sama. Ja pööra käsi risti, niimoodi, et pöial jääb ülesse. Ja nüüd lased raskuse juba kõigepealt alla ja hakkad ülesse poole raskusel ka tööd tegema. Põhimõte on see, et kõik suunad oleksid tugevdatud. Ühtepidi, teistpidi, pöidlas suunas ja nüüd ka siis väikse sõrme suunas. Et selleks sa võid tõusta püsti ja ole siis küljega. Ja väikse sõrme suunas liigutad raskust. Ja piisab. Tule istu uuesti ja näitame ka siis pöörliikumise tugevdamist. Jällegi on küünarvarst lauale toestatud ja pöörad rannet ühtepidi ja teistpidi ja võimalikult vähe tõuseb käsi ülesse. Näitan üle siis ka, et kellel ei ole hantlit, et kuidas seda kõike kummilindiga saab teha. Panen ka küljale. Esimene harjutus oli meil siis niipidi, et kummilindi võtad kätte ja teise käega tõmbad nüüd otsadest alla ja siis saad vasturaskust töötada. Ja nii kõikides suundades.